Dobra, enduro, wiesz, ty jesteś kto? No, uwaga. A go tam zamotało i brawo! Ale już prawie wlazłeś w ten zakręt. Ani trochę nie czułem, jakbym prawie wlazł w ten zakręt. A, Dobra, jedziesz! Następny. Uciekaj! Jeszcze do tyłu uciekaj. Dupą do tyłu, dobrze, jesteś, super. Jedna, 2/3 za tobą. Czekaj. tam już dalej nic nie ma ciekawego. 2/3 tutaj pokonał kolega. Dobra, jedziesz. Seba teraz. Ten entuzjazm. Seba dobrą pozycję ma. To mu pomoże. Świetnie Seba, dobra pozycja, dobrze, ale tu... Siata! Gol! W światach reflektoru jesteś, jak wrażenia? Bardzo dobrze, dziękuję bardzo. Zobacz, czy nie zaplątałeś. Całowo? Idziesz w górę czy w dół? Ja? W dół. Aha, zaplątałem się. Poczekaj! Stój! Dobra, jedź. No, ale może przyhaczyć, wiesz, jak wywróci się, będzie łomno, będzie ból. To co chłopcy, jak? Seba, do góry, właź do góry. Do góry mówisz Tak, teraz?